Hari ini masak semur daging onta. Halo, assalamualaikum. Pertama-tama aku di sini tumis bumbunya udah dia siapkan, kemudian campurkan rempah-rempah kalau sudah wangi ya bu. Lanjut bumbunya udah kering, masukkan air, kecap, gula, garam sama penyedap. Kemudian diudak-aduk, masukkan dagingnya yang udah direbus terlebih dahulu ya guys. Kemudian diudak-aduk sampai merata dan sampai larut airnya ya guys. Nah ini dia semur dagingnya udah jadi. Selamat makan guys.